Marcelo, esse adoço ano, o grafite, já está, já está, já a baba com baba. Sim, né, se glada, não está, meu glaiês. Hoje é sira, hoje é caimaca, hoje é joia, hoje é mlieca, para já não é mogo, bako, nem para estar, vê, te mogla com baque, é. Pa kaže, mogla bi malo kečapa. Pa sine, kaže, ne znam ja šta ti je tu. Pa kako ne znaš bako ono što ide u picu? I kaže, šta ti ja ova doba rektorat kurca kekurca?